ADC by Chalokjak integration Kalimani integration Pandawa Paichok Packets in a Bromganang EM Chon table Bromganang EM LDD they held tables in EM fisheries tables in a CEO table Tongo chief engineer tables in a official staff of Tongo Sungtini petrol pump Komlong petrol pump hanai integration khalekha chini ADC ni no jong o ADC ne petrol pump integration khaimani ya golo jong among kaisa development ni part tani ke jong oro je phaloi revenue manai amosini lukrong ne bangoi jong hamkhrai tang manai among kaisa chini revenue ni kaisa part tei bo jong chini ADC ni kwangma gari cholai tongo nini jirani awo ma payo nini te onano jaga o payo tong mani chini ADC ni head office ni aw busang tabok te nini hoite yoks nai tei bo lokuro amsai ni lokuro khumlung area ni nini jongpui amsai ni kwangma lokuro petrol diesel nana ni hingke ayang jirani ya eba keba nini Agartala Phaising Khairpur Rani Bazar yang Bukola Bagan hayo thangna ni nang dini jeng oro chudu chini ADC administration ni gari simi oro thogna nai manai abo haya amo jonogon ni bangoi joto ni bangoi phiokjak joto no oro petrol diesel pai manai tini ni simi tei pure tei kaham kuno kerosene rok mix khaijak groi amo haike ni manai tani hingke kwangma jaga petrol pump allegation chung nogo jaga o no petrol ni kerosene boljak tongo amo hairok jeng kwangma complaint rok nogo gari rok hamjang amo hai ge sungchini oroni ADC ni hoite je salok mani amo hai kuno allegation phaiglak phainai chalo ge oroni lokurok bo gana gini tongnai rok bo haino gana wo no benefit ma sinai tei bo chini ADC bo jeng oroni hoite kisa phale jeng revenue earn khaima sinai hani bangoi chini ADC ni je tangnai rok staff rok tei chini saktharmani bai borok bo saktharkha oroni samung tangnai rok no belai khe hambai chini oroni je tini ni simi oro integration khaimani yagulo oro staff tongnai rok buri rok mang nai oro thog ro nai hingke chini bubagrani wanchok mung oro joto thog ro nai joto no buri rok nai ni rok nai tini hoito borok sok phailia phainai chalo ni rok nai oro buri bai ni chalok janai tani khe chung buri rok no hai jaga o important roni nango women empowerment jeng gabangma chini society o jeng nogo chini buri rok no jeng important rok mani nogya hai jaga hingke samung khaime ya phu haibo mathai ya phu hai rok je holai mani borok routine mafik shifted khe morning ni duty te evening ni duty hai khe slai jagoi oro buri rok no duty khlaini सरकार समय के पेट्रोल डिजेल करे और गैस रok मानथना बागाम tu rok sep sap nahana samung botang nahana tong buskang sala जों चेष्टा खायनाय नैनि CNG oro borok shifted खायनाय hi oroni Indian oil ni phaithok phaijak borok sawo oroni bo jodio space shortage leino tani hingke gana gini tongnai rok chini ADC eba government ni ha rok occupied khai tongbai hingke nailainai oro CNG jeng roima khangke teibo hanai borok bo offer khai tongo CNG khainai ni bagoi financial jeng CNG no bo jeng oroni o install khainai integration khaipron rok bo haino phaisok phaipiunai oboi chene chini CNG oro chalo khaipro hingke kintu jeng busu oroni o nalainai gari rok hamanai jade hamaya jade karon problem hangke to jeng oro khai lai lokuroni ni samosa angpine na khlainan baga wan sumung tore to Klaiwan bang wan chomung tongo tei khumlang wa simi ya juda jaga busung omani process sung nanai bo jaga wa chini ti prasam chaiwo hai petrol pump kri hai jaga wa sung lokurok no subida ro nani bagoi sung agok nai sir khumlang thapang ni Phaising te abo heke je petrol pump khaja dei tangmani abo both department ni bising te tui tu jaru abo PWD mechanical section by samung khaijago on staff ne fully ADC ni on staff nai or jaga LDC tongnai tei bo oroni
जे थावरनाय रा अब ग्रुप दिनाय बरक चिनि स्टाफ नंनाय अन स्टाफ तिनी तो बरनो हाई इंचार्ज साइखेर माने सिटिनि नि डिउटि नि बागै बरक अर टोटल 8 जना तंनाय 8 जना बरक शिप शिप 4 जना ऑन ड्यूटी तंनाय